Kardom kar bieng long pinya video klalo nongnam che thang nai address mate aljiki me nai chaba jana bang pi alang le men ke Christina Timong pi Christina Timong pi alang le non an kar bila majalong chapa janon a video album men ke like yen lo itum ka chinghon labang sola majanang tum lang iji brote mavi cinema production youtube channel silang iglong po lapen nang pen ni kanghon lahini alang majan non an alang li kar bila majanong shooting iglo lapen dutulang alang li aljiki mena foto hitame so a video patal nale tum lason kai ki kar biang lomo pen onam che thang na video hare mati actor actress video lang i berite nale tum handshake channel official han sarkap inon lapen like tapik non lapen comment mang tani pinya video kalan sikang lo kuro bang